Mɛyiwanna to Jesu Klisti mɛ lɛ, togun Jiwheyɛwhe tɔn lɛ, mí yi ogbe Jiwheyɛwhe tɔn ɖɔ do gbɛtɔ lɛ kpo to ojlɛ he mɛ. Ɖɔ mí mɛ kpo mí ni kudo ta ɖagbe he Ganhunukpo basi na mí bo do kpo mí do gbɛ. Susɔ le mí nylandonɔ lo tolivɛtɔ kɔsiɛntɔ, ayiha hwɛmagbonanɔ, atɛcitɔ, nudɔntɔ, nuvɛwunnɔ, avunhotɔ, ayɔɖetɔ, ogalɔtɔ. Jiwheyɛwhe mítɔn ma xo ye lɛ kpɔn. E yi ogbɛ ga to gbɛzan mítɔn lɛ mɛ. Bo na mí jlɔjɛ bo kpo mí do gbɛ mɔ azan egbe tɔn, mí ɖɔ nuɖe e basi. Mí sɔ to kpɛ do to nukɔn etɔn ni jale ke alɔ bo yi okpɛ to alɔ mítɔn lɛ mɛ. Nicɛ. To jɛ din fi tɔn mɛ, mí hɛn xogo vivɛ ɖe wa. Jiwheyɛwhe da mí lɔ, Jiwheyɛwhe ɖe e na ɖibusi wɛ. To ye to ɖiɖɔ ɖo gbeɖe lɛ mɛ ɖɔ mɔ mí ɖibusi Jiwheyɛwhe bo sɔ na gigo e. Eyin ɖɔ mɔ mɛɖe kpe yin nudida Jiwheyɛwhe tɔn, bo ma wa ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe na do sigan nyi sɛn tɔn lɛ, na do sigan kpa yi gbeɖiɖe etɔn lɛ kpo acɛ lɛ etɔn lɛ kpo go. Mɛ enɛ ɔ xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn na xɛ zo do mɛ enɛ ɔ ji. E ɖɔ yɛwhegan susu lɛ wɛ kan we bo do ɖɔ xo gbɔn Jiwheyɛwhe tɔn dali ɖɔ mɔ mí ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. E ɖɔ buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn wɛ hɛn ogbɛ ga wa na anidɔn gbɛtɔ tɔn. Bo sɔ zɔn bɔ gbɛtɔ sɔ yin mɛ ke alɔyitɔ to Jiwheyɛwhe dè. Owe ni ɖɔ mɔ mí ɖo buɖisi na gbɛ na Jiwheyɛwhe. Enɛ yin ale na mí. Amɔ a ɖo buɖisi na gbɛtɔ bo xo Jiwheyɛwhe ɔ do akpa ɖokpo. Jiwheyɛwhe lɔ wɛ na hwlɛn we. A ka jɔ Jiwheyɛwhe do, mɛ na hwlɛn we do, mɛ na wa ɖagbe we do, bo nɔ ɖibusi gbɛtɔ. Ou bien Jobu wa kan to owe tɔn lɛ mɛ ɖo chapitre 27, verset 8, ba ta 27, afɔ etɔn 8. Etɛ to ɖiɖo mɛ ma tin buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn yin? E ɖɔ etɛ to ɖiɖo mɛ ma tin do buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn? Etɛ wɛ na yin to ɖiɖo etɔn? Hwena Jiwheyɛwhe sɛn sɛ. Hwena Jiwheyɛwhe na san mɛ lɔ sɛ. Hwena e yi anidɔn etɔn yi. Hwenu e yi anidɔn etɔn sɔ yi. Be Jiwheyɛwhe na se axwa etɔn. Be na to axwa do bɔ Jiwheyɛwhe na se axwa gbe etɔn. Hwena tukla wa e ji. Hwena tukla na wa wa e ji. Hwena ma ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe, Jiwheyɛwhe ɖe na hwlɛn we gan lɔ. Hwena tukla wa wa na we, awufiɛsa wa wa na we. Be a na xo ɖɛ na Jiwheyɛwhe, a na da axwa na Jiwheyɛwhe bɔ e na se na we wɛ? Be ewɔ na hɛn xomɛhun eɖe to Ganhunukpo mɛ. A na wa hɛn xomɛhun ɖewe to Ganhunukpo sin nukɔn. Bo na nɔ ylɔ Jiwheyɛwhe to ojlɛ lɛ kpo mɛ. Nyɛ na kplɔn mi. E ɖɔ ye na kplɔn nyɛ kpo yɛ kpo to ojlɛ e mɛ. Mɔ alɔ Jiwheyɛwhe tɔn dali. Mɔ alɔ Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Ɖe e nɔ ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe ɖo bo nɔ wa jlo etɔn ɖo. Oui. Enɛ he tin to Ganhunukpo dè. Enɛ he tin to Ganhunukpo dè. Wɛ nyɛ ma na do nuglɔ gba. Jobu ɖɔ mɔ nu e tin to Ganhunukpo dè wɛ emi ma na ze do nuglɔ. Emi na ze do gbangba na gbɛtɔ lɛ kpo. Bɔ e na mɔ na do sigan nyɔ ɖe na zinzɔnlin xɛ Jiwheyɛwhe ɖo do mɔ xomɛhun Jiwheyɛwhe tɔn. Oui. Ɖ'ayi e go. Oui. Kpokpo mi lɔsu tɔn ko mɔ ɛ. Lo etɛwutu ye hɛn mi lɛzun ovɔ kpatakpata? Wa hɛn gbɛtɔ susu zun ovɔ kpatakpata to Jiwheyɛwhe nukɔn. Ehe wɛ mima omɛ nylankan ɖe tɔn. E ɖɔ ehe wɛ mima omɛ nylankan tɔn. To Jiwheyɛwhe dè. To Jiwheyɛwhe dè. Kpoɖɔ oyu nukunbianamɛtɔ lɛ tɔn. Mɛ ma ka ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe lɔ, bo nɔ gidi, bo nɔ tun afɔ sɛn tɔn lɛ ji, ye wɛ lɛ wɛ yin mɛ nylankan mɔ. He ye mɔ yi sɔn Ganhunukpo dè. Oui. Eyin ye hɛn ovi etɔn lɛ nyi jideji. Ohi lɔ wɛ e tin na. Kpoɖɔ ye ma na yi. E ɖɔ ni ye tɛ hɛn vi lɔ lɛ jideji, ohi wɛ e tin na. Oui. Kpoɖɔ ye ma na yi akla do kpekɔ na ovikun etɔn lɛ gba. Ye ma na yi nuɖuɖu do kpekɔ na ovikun etɔn, vivi etɔn lɛ. Oui. Enɛ lɛ he kpo sɔn ye mɛ. Wɛ nu e to jijɔ to gbɛ lɔ mɛ. Na buɖisi akpɔn hwɛndo susu din, ye ma ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe na do kpa yi osɛn ɖa etɔn. Wɛ zɔn bɔ tukla to nyi yetɔn, ye to ta sɔ yeɖe lɛ. Bɔ tun didɔn tin, atɛ tin, nuvɛwun tin. Wɛ ye na ɖi to oku mɛ. Asusi asi etɔn lɛ ma to na basi avi gbeɖe. Eyin ɖɔ mɔ nyɛ kpo mi lɛ kpo yɔnɛn ɖɔ mɔ, ye ɖɔ buɖisi hlan Jiwheyɛwhe, e nɔ hɛn ogbɛ ga wa na gbɛtɔ bo sɔ nɔ hɛn awugbɔ wa na anidɔn. Be Jobu sɔ wa ɖɔ to ota etɔn 15 mɛ, afɔ etɔn 34. Job chapitre 15, verset 34 à 35. Oui. Na ogbɛ ma tin buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn. E ɖɔ ogbɛ e tin bo ma tin do buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn to ayihɔn e mɛ. Na yin wɛnsinɔ. Ye ɖɔ ye na yin wɛnsinɔ to Jiwheyɛwhe dè to nususu mɛ. Omiɔn na sɔ fiɔ goxɔ okpaɖutɔ lɛ tɔn lɛ. Omiɔn na fiɔ goxɔ kpaɖutɔ lɛ tɔn. Amɔ ɖɔ mɔ lɔ hwenu ajitɔ lɛ ma tin do buɖisi na Jiwheyɛwhe bo nɔ hɛn nu gble. Ovi yetɔn lɛ to egbe din, miɔn na fiɔ xɔ yetɔn lɛ ɖu. bo na hɛn nu gble to ye go. Oui. Ye mɔ danuxo. Ye na mɔ danuxo. Bo sɔ ji onylan wa jɛgbonu. Nylan do jɛgbonu. Xoto yetɔn sɔ wle awu na oklɔ. Xoto yetɔn lɛ wa wle awu na oklɔ, bɔ ye nɔ to ye nɔ zo lɛ klɔ bo ta sɔ yeɖe lɛ. Oui, mi ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Mɛ ye da mi. A ma tin ɖo buɖisi, a mɔ e ɖɔ to owe Osɔhia Johan tɔn mɛ. Ota etɔn 14. Afɔ etɔn 7. Bo to ɖiɖɔ to gbe lele mɛ ɖɔ mɔ. To gbe lele mɛ ɖɔ mɔ. Mi ɖibu si Jiwheyɛwhe. Ɖibu si Jiwheyɛwhe. Bo sɔ na gigo e. Bo na gigo Jiwheyɛwhe. Na hwɛdida hwenu etɔn ko wa. Hwɛdida hwenu etɔn e ko sɛkpɔ. Mi sɔ litayi na ewɔ he da onɔ. E ɖɔ mi ni litayi na mɛ he da onɔ. Ayigba. Ayigba. Oxu. Oxu. Kpo asisa otɔ tɔn lɛ kpo. Asisa otɔ tɔn lɛ kpo. Angɛli ɖevo lɛ. Eyin ɖɔ mɔ yɛ kpo yɛ kpo ma ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe he da onɔ kpo ayigba kpo, bo da oxu lɛ, otɔ lɛ, bo da atin kpo kan kpo, hwɛ kpo a da yɛ kpo yɛ kpo ɖe yin gbɛtɔ gbɔn godo. Bɔ a ka nɔ wa to buɖisi na ayihɔnmɛnu lɛ. A nɔ ɖibusi na mɛ sigan hu bo ma sigan fɔn. Nyɛ kpo yɛ kpo, mɛ sigan hu bo ma sɔ fɔn lɔ, mɛ lɔ mi na ɖibusi. Wɛ zɔn bɔ Job chapitre 4 verset 6, e do wa to ɖiɖɔ na nyɛ kpo yɛ kpo ɖɔ mɔ mi ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Job ota etɔn 4, afɔ etɔn 6. Be buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn tudonu ma wɛ? E ɖɔ be buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn lɔ ma wɛ tudonu nyɛ kpo yɛ kpo tɔn? Tudonu towe. Oui. Nyɛ vɛ mi. Oui. Flin. Flin. Mɛnu yin xomɛvɔnɔ wɛ dɔn gbeɖe? Mɛnu wɛ yin xomɛvɔnɔ wɛ dɔn gbeɖe? Kavi fie wɛ ye san tenɔglinɔ sɛ te? Fitɛ wɛ ye san tenɔglinɔ sɛ te? Kɛɖɛ ɖiɖe nyɛ ko nɔ mɔ ɖo. E ɖɔ kɛɖɛ ɖiɖe mi ko mɔ ɖo. Ye he nɔ kpɔ nylankan. Mɛ kpɔ nylankan ɖ'ayi lɛ. Bo sɔ do danu. Bo do danu kɔn ɖe ji. Nɔ gbɛn ɖokpo nɛ. Nɔ gbɛn, amɔ vivi yetɔn lɛ su na gbɛn. Kpɔn hɛnnu susu mɛ, famille susu mɛ, ye mɛ kpɔ nylankan bo do danu kɔn ɖe ji lɛ bo ɖɔ mɔ, emi wɛ sɔ ɖe, mɛ ɖe ma tin gɔ nɛ mi, mi na ba emi tɔn, ɖe ma na jɔ. Onu wa to jijɔ do din. Onu to jijɔ do godo yetɔn din. Susu jɔ do nukun yetɔn mɛ. Wɛ kpo wa jijɔ do godo yetɔn lɛ. Wɛ nyɛ kpo yɛ kpo ɖe kpo do gbɛ to dinvie lɛ, mi ma ɖike mi ni kpɔ nylankan bo do danu kɔn ɖe ji blo. Emi mɔ wa, mi na ɖo problème. Gbɔn gbɔfufu Jiwheyɛwhe tɔn dali. E ɖɔ gbɔn gbɔfufu Jiwheyɛwhe tɔn tɔn dali. Ye dɔn. Mɛ susu na dɔn. Kpoɖɔ gbɔn oyu jɛhɔn aɖi yetɔn tɔn dali. Aɖi Oklunɔ tɔn tɔn dali. Wɛ ye su ye do. Wɛ ye na su mɛ susu do. Oni a sɔ kpɔn Job, toujours chapitre 28, verset 28. Ota etɔn 28, afɔ etɔn lɔsu 28. Kpoɖɔ hlan gbɛtɔ wɛ e ɖɔ mɔ. Kpoɖɔ hlan gbɛtɔ e ɖɔ mɔ. Ɖ'ayi e go. Ɖ'ayi e go. Buɖisi Oklunɔ tɔn. E ɖɔ buɖisi Oklunɔ tɔn. Enɛ wɛ nuyɔnɛn. Wɛ nuyɔnɛn. Kpoɖɔ nado fɔn yi sɔn nylan mɛ. Nado fɔn yi sɔn nylan mɛ. Wɛ wuntuntun. Wɛ wuntuntun. Buɖisi Oklunɔ tɔn lɔ wɛ nu ɖagbe na nyɛ kpo yɛ kpo. Wɛ zɔn bɔ David do kan we to Psaume 115 mɛ. Ota etɔn 100. E na kpa we mɔ. 115, verset 11, oui. Mi do tudo Oklunɔ go. E ɖɔ mi ni do tudo Oklunɔ go. Mi he ɖibusi Oklunɔ emi. Mi he ɖibusi Oklunɔ lɛ. Ewɔ wɛ alɔgɔ yetɔn. E ɖɔ Jiwheyɛwhe lɔ wɛ yin alɔgɔ mitɔn. Kpo awɔnu yetɔn kpo. Kpo awɔyinu mitɔn kpo. Oklunɔ ma wɔnji mi go gba. Oklunɔ, e ɖɔ e ma wɔnji nyɛ kpo yɛ kpo go. E na do na mi. E ɖɔ e na do na mi. E na do na xwedo Izlaɛli tɔn. E na do na xwedo Izlaɛli tɔn. E na do na xwedo wanɔ tɔn. E na do na xwedo wanɔ tɔn. E na do na ye he ɖibusi Oklunɔ lɛ. E na do na mɛ he ɖibusi lɛ. Kpɛvi kpo ɖaxo kpo. E ɖɔ kpɛvi kpo ɖaxo kpo. Oklunɔ ni hɛn mi jiɖeji susu. Egbe. Dona Oklunɔ tɔn wɛ nɔ ɖo lɛblanu. Amɔ mɛ susu ɖo dona to alɔ mɛ, bɔ e ma ɖo buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn, dona Satani tɔn wɛ. Lɛblanu mlɔ xo do. Sɛki susu mɛ e sɔ biɔ bo do ɖo dona enɛ lɛ. Ma to enɛ lɛ xo ɖɔ. Mɛ ɖe biɔ sɛki mɛ bo do ɖo akwɛ, ogan kwɛ, si fataka kpo sika kpo enɛ lɛ. Ye ma nɛ lɛ bo sɔ to se daga bɛ ye ma nɛ lɛ kpɔn Oklunɔ wɛ do nɛ blo. Ye ma sɔ ɖo buɖisi Oklunɔ tɔn. Ye o nu e jlo lɛ basi. Nyɛ kpo yɛ kpo ni wɛ etɛ? Mi ni ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Ni a sɔ kpɔn 102, Psaume lɔsu, verset 15. 102. Ota etɔn 102, afɔ etɔn 15 do jɛ 16. Mɔ wɛ kosi lɛ na ɖibusi onyi Oklunɔ tɔn. E ɖɔ kosi lɛ lɔsu ga na ɖibusi onyi Oklunɔ tɔn. Axɔlu ayigba tɔn lɛ kpo na sɔ nɔ ɖibusi gigo towe. E ɖɔ axɔlu ayigba tɔn lɛ kpo nɔ ɖibusi gigo Jiwheyɛwhe tɔn. Na Oklunɔ ko ze Ziɔni do te. Yɛ mɛ ɖe yin axɔlu to egbe din, a ma ɖibusi Jiwheyɛwhe. A nɔ wa ze ojlo towe do nukɔn na gbɛtɔ lɛ, bɔ ojlo lɔ ma xodo ojlo Jiwheyɛwhe tɔn. Ye na gble xomɛ do go we. Oui. Ewɔ ko sɔawuxia to gigo etɔn mɛ. Oɖɛ agbatanu lɛ tɔn ewɔ ko xo kpɔn. E ɖɔ agbatanu lɛ sin oɖɛ, Oklunɔ nɔ xo kpɔn, na ye ɖibu si Jiwheyɛwhe wutu. E ma ko vlɛ oɖɛ yetɔn gba. E ma vlɛ oɖɛ mɛ ɖe ɖibu si Oklunɔ lɛ. Agbatanu ɖe ɖibu si Oklunɔ lɛ, e ma nɔ vlɛ ɖɛ yetɔn lɛ, oui. Ye na wlan ehe na hwɛndo he ja lɔ. E ɖɔ ye wlan ehe lɛ na hwɛndo he ja lɛ, oui. Gbɛtɔ he ye na da ɖe na to Oklunɔ kpa. E ɖɔ gbɛtɔ he da ɖe na to Oklunɔ kpa wɛ, ye ma ɖo ani kpa numɛsɛn ɖevo ɖe. Oklunɔ ɖe da we lɔ wɛ na to kpikpa, oui. Na e ko kpɔn hlan odo sɔn agafiwe tɔn tɔn mɛ. Oklunɔ ɖe kɔ kpɔn ayihɔn sɔn onɔ mɛ. Oui. Nado se winwɛn gantɔ tɔn. Nado se mi mɛ ɖe yin gantɔ to fi lɛ tɔn, oui. Nado tun visunnu oku tɔn lɛ do te. E ɖɔ mɔ nyɛ kpo yɛ kpo ɖe sɔn gankpa mɛ, ni a ma ɖo polisi hlan Jiwheyɛwhe, e ma ja na tun we do te. Ou bien susu mitɔn lɛ ma tɛ tin to prison gan co bo ayigba ji fi bo gbangba fi, susu mitɔn lɛ to gankpa mɛ. Na budisi wɛ mi na tin do hwɛ kpo mi do si na tun mi do te, bɔ mi do mɔ vivo yi. Na gbɛtɔ ni do la oyin Oklunɔ tɔn to Ziɔni mɛ. Na gbɛtɔ ni do la oyin Oklunɔ tɔn to Ziɔni mɛ, oui. Kpoɖɔ kpikpa etɔn to Jelusalɛm mɛ. Kpikpa etɔn to Jelusalɛm mɛ. Hwenu na ye dɔn gbɛtɔ lɛ kpli do kpɔ kpo ahɔlu lɛ kpo. E kpe. Nyɛ kpo yɛ kpo, mi ni ɖibu si Jiwheyɛwhe to gbɛzɔnlin mitɔn lɛ mɛ. Ni a sɔ kpɔn Psalm 66, ota 66, verset 16. Mi wa se, mi he ɖibu si Jiwheyɛwhe mi. Mi ni wa se, mi mɛ he ɖibu si Jiwheyɛwhe lɛ. Nyɛ na la onu he e wa na mi. E ɖɔ nu he Oklunɔ wa na emi, David ɖɔ mɔ ɖɔ, e ɖɔ emi na ɖɔ na gbɛtɔ lɛ. Nyɛ yi onu ce do dahwa hlan ɛ. E ɖɔ nyɛ yi onu ce do dahwa ylɔ hlan Jiwheyɛwhe. Yɛwhenamɛ sɔ tin to ɖɛ ce glɔ. E ɖɔ yɛwhenamɛ sɔ tin to ɖɛ emitɔn glɔ. Eyin nyɛ ɖe ojɔ onylan to ayiha ce mɛ. Eyin emi ɖe ojɔ onylan tɔn to ayiha emitɔn mɛ. Oklunɔ ma gbe ce na se gba. Na se gba, e ba ɖɔ na, ni Yesu a ɖo nine nylankan to ani tɔn towe mɛ. Oɖɛ ɖe ma tin, ohan ɖe ma tin, oxo ɖe ma tin bɔ a na ɖɔ hlan Jiwheyɛwhe na se hɛ we. Na a ma ɖo budisi hlan Jiwheyɛwhe wutu, na a ɖo ojɔ, a ɖo nine nylankan to ayiha towe mɛ. Oui. Shigba Jiwheyɛwhe ko se ogbe ce nugbo nugbo. David ɖɔ mɔ Jiwheyɛwhe ko se gbe emitɔn nugbo. E ko ɖo to ogbe oɖɛ ce tɔn go. E ko ɖo to ogbe oɖɛ emitɔn tɔn. Donanɔ wɛ Jiwheyɛwhe he ma gɔ oɖɛ ce do godo. He ma gɔ oɖɛ emitɔn do godo. Kavi dagbewanyi etɔn sɔn de. Kavi dagbewanyi etɔn sɔn emi de. Mi ɖo na ɖo budisi. Ni a sɔ kpɔn Psalm lɔ su kpakpa chapitre 33 verset 8, wɔ sɔ ɖɔ o. David gbɛ to xo ɖɔ to ye ɖo budisi hlan Jiwheyɛwhe susu. E nyɔ nu e Oklunɔ yin. Psalm chapitre 33 verset 8. Ta 33, afɔ etɔn 8. Na ayihɔn lɛ kpo ni ɖibu si Oklunɔ. Ayihɔn lɛ kpo ni ɖibu si Jiwheyɛwhe. Na okɛmɛnu lɛ kpo ni tin to bu mɛ nɛ. Okɛmɛnu lɛ kpo ni tin to bu mɛ na Jiwheyɛwhe. Na e ɖɔ xo, e sɔ yin wiwa. Oui. E ɖe gbe. E ɖe gbe. E sɔ nɔte gligli. E sɔ nɔte gligli. Oklunɔ hɛn xonamɛ kosi lɛ tɔn zun ovɔ. E ɖɔ xonamɛ kosi lɛ tɔn ovɔ wɛ yin to Jiwheyɛwhe de. E sɔ hɛn ayihamɛ nɛkpɔn gbɛtɔ lɛ tɔn xo sɔ. Xo sɔ, oui. Xonamɛ Oklunɔ tɔn nɔte gligli kaka do yi. Oklunɔ tɔn nɔte gligli kaka do yi. Nine ayiha etɔn mɛ tɔn jɛ hwɛndo lɛ kpo mɛ. Oui. Donanɔ wɛ akɔta lɔ. Jiwheyɛwhe mɛ etɔn Oklunɔ yin. Jiwheyɛwhe mɛ etɔn Oklunɔ yin. Kpoɖɔ gbɛtɔ he e shian do basi ogu etɔn titi. Mɛ ce lɛ, be ma jɛ na mɔ mi ni ɖibu si Jiwheyɛwhe. Mi ni ɖibu si Jiwheyɛwhe. Ni a sɔ kpɔn Psalm chapitre 119, verset 103, verset 63. E ɖɔ xo ɖɔ mɔ, mi ɖo na ɖibu si Jiwheyɛwhe to dandan kpo dandan kpo mɛ. Mi ɖo na ɖibu si Jiwheyɛwhe bo do si nya mɔ fɛnu Jiwheyɛwhe tɔn. Psalm chapitre 119, verset 63. Ogbɛ ye he ɖibu si Oklunɔ, ɖibu si we lɛ kpo tɔn wɛ nyɛ. E ɖɔ David ɖɔ mɔ ɖɔ mɔ ogbɛ ɖe ɖibu si Jiwheyɛwhe tɔn wu mɛ wɛ emi tin te. E ma to ogbɛ ɖe nɔ hɛn nugble, ɖe nɔ fɔn do agun ji, ɖe nɔ hɛn tukla biɔ agun mɛ, ɖe nɔ hɛn tukla biɔ hwɛndo mɛ, ɖe nɔ hɛn tukla biɔ azɔntɛn. E ɖɔ e ma tin to gbɛ mɔnkɔtɔn mɛ. Kpoɖɔ ye he kpa yi ogbeɖayi towe lɛ go lɛ kpo tɔn. E ɖɔ mɛ kpa yi ogbeɖayi Oklunɔ tɔn lɛ kpo go sin ogbɛ lɔ mɛ wɛ emi tin te. Oklunɔ e. Oui. Ayigba gɔ na dagbewanyi towe. E ɖɔ ayigba e gɔ na dagbewanyi Oklunɔ tɔn. Kplɔn osɛn ɖo ayi towe lɛ mi. E ɖɔ osɛn Oklunɔ tɔn lɔ, a ni tɛnkpɔn bo vɛvɛ na Oklunɔ ɖɔ ye ni kplɔn osɛn ɖo ayi Oklunɔ tɔn we. Ɖiɖe e kplɔn David ɖo bo do ɖo budisi Na Jiwheyɛwhe bo do mɔ fɛnu Jiwheyɛwhe tɔn. Oui. Oklunɔ e, hiɛ ko wa dagbe na devi towe. Oui. Kɛɖɛ ɖi oxo towe. Kplɔn zinzin dagbe kpo nyinyɔɛ kpo mi. E ɖɔ ye ni kplɔn zinzin dagbe kpo nyinyɔɛ kpo emi. Mɛ ma kplɔn enɛ, mɛ ma ɖo enɛ lɛ, yewo lɛ wɛ to nu hɛn gble, yewo lɛ wɛ to tukla hɛn biɔ to mítɔn mɛ, yewo lɛ wɛ to ajo jɛ, bo to mɛ hu, bo to nu e ma jɛ lɛ pasi. Sinsɛn cɔci yitɔ lɛ susu lɔsu gbɛ to agbɛ enɛ lɛ mɛ. E do ya lɔ na. E ɖɔ nukɔntɔ lɔsu kpakpa ni mɛ ɖe biɔ agun ɖe kpekpe mɛ, a ɖo na kplɔn ali kpikpe agunvi lɛ. E ma yin ɖɔ mí na ɖo ye mɔ, mɔ na to gigla de ye, mɔ na to yɛyi na hlan ye. E ma yin mɔ a, ye na hɛn gigo Jiwheyɛwhe tɔn bo na hɛn gble. Ye ɖɔ yɔkpɔvu he ze vodun na, afɔfinkpa mɛ wɛ nɔ ze biɔ. Ou bien, e jɛ ɖɔ mɔ mɛ lɔ ni yɔn nu ɖe yin hwɛ. Ovi ɖe ma mɔ kplɔn dagbe yi sɔn ajitɔ ajinɔ etɔn de. Kaka bo wa wa ye bo kplan nyɔnu ka ye bo ji vi. E ma nya zan jijɔ dagbe nɛ. Ewɔ su gbɔn ma nya kplɔn ovi etɔn ɖe ji lɛ. Bɔ okplɔn na wa azɔn to gbɛzan ovi lɔ tɔn mɛ. Na ewɔ su mɔ okplɔn, mɔ otin okplɔn dagbe ma tin to hun ewɔ su tɔn mɛ. E ma nya ji vi okplɔn dagbe tɔn. E ma sɔ si nya kplɔn mɛ bɔ okplɔn na wa azɔn to anidɔn mɛ lɛ tɔn mɛ. Wɛ zɔn mɛ susu hwɛ to nukɔn yetɔn wa, ye to hwɛ da na ojɔ miɔn mlɔ tɔn sɔn ɖɛ yetɔn lɛ ji. Ohwɛ lɔ lɛ mlɔ gbɔ. Eyin fin de compte yetɔn lɛ, ohwɛ lɔ tɔn dɛn afɔ wɛ. Na Yesu ɖe to hwɛ na da na mɛ. Amɔ oɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Na wɛ oɖɛ towe na ɖɔ nugbo ɖo, na oɖɛ towe sinsɛn dagbe, oyɔnɛn dagbe, buɖisi ma nya tɔn sɔn oɖɛ towe ji, Oklunɔ ma nya se nu ya to ɖiɖɔ na gbɛtɔ lɛ. Ou bien, mí lɛ su ɖe to kɔ na gɔ na gbɛtɔ lɛ, mí ni ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Wɛ zɔn bɔ Psaume lɔ 147, e sɔ to xo ɖɔ ga. Psaume chapitre 147, verset 11 à 14. Wɔ su to xo ɖɔ. Donc na mí ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Oui. Oklunɔ tindo xomɛhun do ye he ɖibusi lɛ go. E ɖɔ Oklunɔ tindo xomɛhun do ye he ɖibusi lɛ go. Do ye he to to ɖo to dagbewanyi etɔn lɛ mɛ go. Mɛ to to ɖo to dagbewanyi etɔn lɛ mɛ. Kpa Oklunɔ. Oui, mí ɖo na kpa Oklunɔ. Hiɛ Jelusalɛm e. Oui. Kpa Jiwheyɛwhe towe. Mí ni kpa Jiwheyɛwhe mítɔn. Hiɛ Ziɔni e. Oui. Na ewɔ ko hɛn okpatin hɔngbo towe lɛ tɔn syɛn. Mɛ ɖe wɛ hɛn kpatin, mɛ ɖe ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe lɛ. Ajotɔ lɛ nɔ nɛ na do biɔ xwe yetɔn lɛ gbe bo nɔ wa bo nɔ nɔ kpa kan, ye ko ɖo kpa kan. Aga. Ganco kpa kan ma tin do finɛ do klekle, okpa wɛ ye do kpowun. E ɖɔ e ko hɛn kpatin yetɔn syɛn. Oui. E ko dona ovi towe lɛ to xo towe mɛ. Wɛ na dona ovi towe lɛ to xo towe mɛ, na a ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Bɔ vi lɔ lɛ lɔsu tɔn, ye ɖo xo ɖɔ na ye, ye lɔsu na jɔsi, ye na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe bo na nɔte to xukan Jiwheyɛwhe tɔn lɛ mɛ. Amɔ nukɔntɔ susu sin vi lɛ, ye ɖo ta syɛn, ye ɖo tukla hɛn biɔ agun lɛ mɛ, biɔ hwɛndo lɛ mɛ. Na Yesu gbɔn ma wo ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. E ko hɛn jijɔxo wa agbo towe lɛ kpo ji. Jijɔxo biɔ agbo yetɔn lɛ mɛ. Bo sɔ yi olikun dagbe dagbe do gɔxo na we. Bo na yi nuɖuɖu dagbe dagbe do gɔxo na gbɛtɔ lɛ, eyi ɖe wo ɖi buɖisi na Jiwheyɛwhe. E ko do osɛn etɔn hlan gbonu do ayigba ji. Oui. Oxo etɔn wezun hɔn ɖeɖe. E ɖɔ xo Jiwheyɛwhe tɔn to wezun hɔn. E kɛnsu na mɛ taidi kanlinfɔn. Be ma jɛ ɖɔ mɔ nyɛ kpo hiɛ kpo ni a sɔ kpɔn chapitre 112, verset 1 à 10. Wɔ su sɔ ɖɔ xo, mí na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Mí ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. 112. Psaume. Aleluya. E ɖɔ aleluya. Donanɔ mɛ he ɖibusi Oklunɔ. E ɖɔ donanɔ wɛ mɛ he ɖibusi Oklunɔ. E tindo xomɛhun ɖaxo to gbeɖiɖe etɔn lɛ mɛ. E tindo xomɛhun ɖaxo to gbeɖiɖe Oklunɔ tɔn lɛ mɛ. Okun etɔn na yin hlɔnhlɔnnɔ to ayigba ji. Okun mɛ enɛ tɔn na yin hlɔnhlɔnnɔ, kuɖonɔ to ayigba ji. Hwɛndo tenɔglinɔ tɔn wɛ na yin donanɔ. E ɖɔ hwɛndo tenɔglinɔ tɔn to Jiwheyɛwhe nukɔn wɛ na yin donanɔ. Yɛyi kpo adɔkun kpo na tin to xwe etɔn gbe. E ɖɔ yɛyi kpo adɔkun kpo na tin to xwe mɛ mɔnkɔtɔn lɛ tɔn gbe. Dodo etɔn to te kaka do yi. E ɖɔ dodo mɛ enɛ lɛ tɔn na to te kaka do yi. Hinhɔn na fɔn to zinvlu mɛ hlan tenɔglinɔ. Fondateur do ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe na azɔn ɖe e zɔn ɛ, bɔ ewɔ to buɖisi mɛ, to dodo kpo nugbo mɛ, to hwihwɛ mɛ. Ma mɔ ɖɔ hwɛndo etɔn to te, oyin etɔn to te kaka do yi do yi. Oyin etɔn ma wo sunsun, wɛn ma sɔ na sunsun sɔn gbɛnɔ ayigba ji kaka na gbɛ ni do kpali. Dagbenɔ wɛ ewɔ. E ɖɔ dagbenɔ wɛ ewɔ. Lɛblanunɔ. Lɛblanunɔ wɛ Jiwheyɛwhe. Dodonɔ wɛ. Dodonɔ wɛ. Dagbe wɛ yin to mɛ he nɔ yi xomɛ dagbe do zan xɛ mɛ. Mɛ nɔ yi xomɛ dagbe do zan xɛ mɛ, Oklunɔ ma nɔ jo mɛ lɔ do. Oui. E na hɛn ali etɔn nɔte to hwɛdida mɛ. E na hɛn ali mɛ lɔ tɔn do te to hwɛdida mɛ. Oui. Na ye ma na hɛn sɛtɛn gbeɖe. Ye ma na hɛn mɛ mɔnkɔtɔn sɛtɛn gbeɖe. Dodonɔ na tin to flin maɖokpodo mɛ. E ɖɔ dodonɔ na tin to flin maɖokpodo mɛ. Obu mɛ nylankan tɔn ma na ɖi. E ɖɔ bu mɛ nylankan tɔn ɖe ma na ɖi mɛ ɖe ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe. Ye hɛn ayiha etɔn lodo. Oui. E do tudo Oklunɔ go. E ɖɔ mɛ lɔ do tudo Oklunɔ. Ayiha etɔn hɛn ayi. E ɖɔ ayiha mɛ lɔ tɔn hɛn ayi. Obu ma na ɖi. Obu ma na ɖi. Kaka na do mɔ ojlo etɔn to mɛglatɔ etɔn lɛ ji. Etɔn to mɛglatɔ etɔn lɛ ji. E do ya na mɛ ɖe ɖo bu ɖisi. A sɔ kpɔn chapitre Psalm lɔ ɖokpo lɔ mɔ, 85, verset 9, wɔ susɔ to xo ɖɔ, oui. Nugbo, hwlɛngan etɔn sɛkpɔ ye he ɖibu si lɛ. E ɖɔ hwlɛngan Oklunɔ tɔn sɛkpɔ mɛ he ɖibu si lɛ. Na gigo ni do nɔ nɔ ayigba mitɔn ji. Gigo ni do nɔ nɔ ayigba yetɔn ji. Dagbe wanyi kpo nugbo kpo xo jɛ ye nɔzo. E ɖɔ dagbe wanyi kpo nugbo kpo ye nɔ xo jɛ ye nɔzo go. Dodo kpo jijɔ kpo yi nu do nugo na ye nɔzo. Dodo kpo nugbo kpo yi nu do nugo na ye nɔzo. Nugbo na tɔn kun sɔn ayigba mɛ. E ɖɔ nugbo na tɔn kun sɔn buɖisitɔ mɛ ɖibu si Jiwheyɛwhe lɛ sin ayigba mɛ. Dodo na tɔn kun sɔn ayigba lɔ mɛ. Nugbo na tɔn kun sɔn ayigba lɔ mɛ. Oui. Dodo na sɔ ɖe nukun jɛgbonu sɔn onɔ mɛ. E ɖɔ dodo na ɖe nukun etɔn jɛgbonu sɔn onɔ mɛ, oui. Nugbo Oklunɔ na na enɛ he nyi dagbe mi. E ɖɔ nu he nyi dagbe Oklunɔ na na mi, oui. Ayigba mitɔn na sɔ hɛn ale etɔn wa. E ɖɔ ayigba mitɔn na hɛn ale etɔn wa, oui. Dodo na jɛ nukɔn nɛ. E ɖɔ dodo na jɛ nukɔn na mɛ. E na sɔ ɖe mi do alixo afɔɖiɖe etɔn tɔn ji. Mi do alixo afɔɖiɖe etɔn lɛ tɔn ji. Be ma jɛ nɔ nyɛ kpo yɛ kpo ni a sɔ kpɔn 103, afɔ etɔn tintan to jɛ 5. Psalm chapitre 128, bayi 103, afɔ tintan to jɛ 5, wɔ susɔ ɖɔ wo. Donanɔ wɛ mɛɖekpokpe he ɖibu si Oklunɔ. Donanɔ wɛ yin mɛɖekpokpe he ɖibu si Oklunɔ. He zinzɔnlin to ali etɔn lɛ ji. He zinzɔnlin to aliho etɔn lɛ ji. Na yɛ na ɖu azɔn alɔ towe tɔn. Na yɛ na ɖu azɔn alɔ towe lɛ tɔn. Donanɔ wɛ yɛ na yin. Donanɔ wɛ yɛ na yin. E na sɔ nyɔ na we. E na sɔ nyɔ na we. Asi towe na taɖi ovɛn sinsɛnnɔ. Asi towe na taɖi ovɛn sinsɛnnɔ to asabɔ oxwe towe tɔn lɛ tɔn gbe. Ovisunnu towe lɛ na taɖi atin olivier. Na taɖi atin olivier lɛ do tafo towe kpe. Tafo towe kpe, oui. Ɖ'ayi e go. Ɖ'ayi e go. Ɖɔ le wɛ dawe he ɖibu si Oklunɔ na yin donanɔ ɖo. Ɖibu si dawe na, dawe lɔ he ɖibu si Oklunɔ. E ɖɔ le wɛ na yin donanɔ ɖo, oui. Oklunɔ na do na we sɔn Ziɔni mɛ. Oklunɔ na do na we sɔn Ziɔni mɛ. Yɛ na sɔ mɔ dagbe Jelusalɛm tɔn. Dagbe Jelusalɛm tɔn. To azan gbɛ towe tɔn lɛ kpo mɛ. To azan gbɛ towe tɔn lɛ tɔn. Nugbo yɛ na mɔ ovisunnu ovisunnu towe lɛ tɔn. Oui. Jijɔho ni tin to Izlaɛli ji. Jijɔho ni do tin to hwɛndo towe lɛ mɛ. A sɔ kpɔn ota etɔn 25, afɔ etɔn 12. Wɔ susɔ ɖɔ hoga. Ota etɔn 25, afɔ etɔn 12 do jɛ 14. Psalm lɔ. Wɔ su kpakpa ɖɔ do buɖisi go. Oui. Dawe tɛ wɛ ɖibu si Oklunɔ? E ɖɔ dawe mɛnu tɛ ka ɖibu si Oklunɔ to ayigba yi ji kavi to agun lɛ mɛ? Ewɔ wɛ na ayigba lɔ ji, oui. Ewɔ wɛ na kplɔn ali he e na ɖe. E ɖɔ ewɔ lɔ wɛ na kplɔn ali he e na ɖe. Ayiha etɔn na sinai to dagbe mɛ. E ɖɔ ayiha mɛ lɔ tɔn na sinai to dagbe mɛ. Okun etɔn na sɔ ɖu gu ayigba tɔn. E ɖɔ okun mɛ lɔ tɔn na ɖu gu ayigba tɔn. Asi Oklunɔ tɔn tin to ye he ɖibu si lɛ dè. Oklunɔ tɔn nɔ tin to ye he ɖibu si lɛ dè. E bɛ ɖɔ hwɛkpo ɖe na jɔ, e na nɔ do hia we. E mɛ mɛ ɖe sa nu do nukun ka e bo gbo crayon ɖe bo do ɖɔ emi to acli. Non, e ɖɔ acli Oklunɔ tɔn. Nu yi mɔ Oklunɔ tɔn lɔ su kpakpa na wa gbɔn mɛ ɖe ɖibu si lɛ dè. Bɔ ye nɔ do acli siso siso lɛ hia ye. Nuɖe ma nɔ zi blu mɛ do ye, oui. E na sɔ hɛn ye nyɔ alɛnu etɔn. E na hɛn ye nyɔ alɛnu etɔn. Nukun ce ze hlan Oklunɔ dali hwekpokponu. E ɖɔ nukun David tɔn, e nɔ ze hlan Oklunɔ dali hwekpokponu wɛ ma. Na e na dɔn afɔ ce sɔn odo lɔ mɛ. E kpe hwenɛnu e na mɔ do dɔn afɔ towe sɔn odo mɛ. Eyi a ma do nya ja yi. Mi a sɔ kpɔn chapitre 34, verset 9, wɔ susɔ ɖɔ wo, ota etɔn 34, afɔ etɔn 9. Mi ɖibu si Oklunɔ, mi mɛ wiwe etɔn emi. E ɖɔ mi ɖibu si Oklunɔ, mi mɛ wiwe etɔn lɛ emi. Na agbagbo ɖe ma tin hlan ye he ɖibu si lɛ gba. E ɖɔ agbagbo ma tin na mɛ he ɖibu si lɛ gba. E ɖɔ kinnikinnivu lɛ. Kinnikinnivu lɛ nɔ gbo agba. Wuvɛ sɔ nɔ hu ye. Wuvɛ sɔ nɔ hu ye. Shigba. Shigba ye he to Oklunɔ din lɛ. Mɛ he to Oklunɔ din lɛ ma na nɔ matindo nu he nyɔ. Oui. Wa. Wa. Mi yɔkpɔ emi. E ɖɔ mi ovi Jiwheyɛwhe tɔn lɛ emi. Na oto mi. Mi na oto Jiwheyɛwhe. Mi na kplɔn osi Oklunɔ tɔn mi. Mi na kplɔn osi Jiwheyɛwhe tɔn nyɛ kpo yɛ kpo. Dawe tɛ wɛ jlo gbɛ? E ɖɔ mɛnu wɛ jlo gbɛ to mi mɛ kpo mɛ to ayigba ye ji? Bo sɔ yiwanna azan ga. Yiwanna azan ga. Na ewɔ ni do to dagbe mɔ. Na nyɛ kpo hiɛ kpo ni do to dagbe mɔ to Oklunɔ si. Ɖe odɛ towe sɔn danu mɛ. Odɛ towe sɔn danu mɛ. Mi ma mɔ mɛ to nu dɔn lɛ, mɛ to avun xo lɛ bo to tukla hɛn bi agun mɛ hwɛndo mɛ lɛ. Ye ma ɖe odɛ yetɔn sɔn danu mɛ nɛ. Bo ɖɔ. Bo ɖɔ nuflo towe sɔn oklɔ ɖiɖɔ mɛ. Nuflo yetɔn sɔn oklɔ ɖiɖɔ mɛ. Tɔn sɔn danu mɛ. Nyɛ kpo hiɛ kpo ni tɔn sɔn danu mɛ. Bo nɔ wa dagbe. Bo nɔ wa dagbe. Nɔ din jijɔho. Nɔ din jijɔho. Bo sɔ nɔ do afɔ nɛ. Bo nɔ do afɔ na jijɔho. Nukun Oklunɔ tɔn tin hlan dodonɔ lɛ dali. E ɖɔ nukun Oklunɔ tɔn, e nɔ tin hlan dodonɔ lɛ dali wɛ. Oto etɔn sɔ hun hlan ogbe yetɔn. Oto etɔn sɔ nɔ hun hlan ogbe yetɔn. Nukun Oklunɔ tɔn syɛn do ye he to nylan wa lɛ go. Mɛ to nylan wa lɛ, nukun Oklunɔ tɔn nɔ syɛn do ye go wɛ mɔ, na do wa lɛ. Na do san ofin yetɔn sɔn ayigba ji. Ni a yɔnɛn mɔ lɔ, buɖisi ma tin nɛ mi bo yɔnɛn mɔ ye na san ofin towe sɛ sɔn ayigba ji. Mɛ susu, ye ma ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe lɛ, ofin yetɔn, ye san sɛ sɔn ayigba ji, bo ma flin ye ba. Vlavo wɛ ye na flin ye na nylankan ɖe ye do sin. E jɛ ɖɔ nyɛ kpo hiɛ kpo. Ni a sɔ kpɔn chapitre 22, Psaume, verset 23. Ewɔ sɔ ɖɔ xo. Owe David tɔn lɔ, ota etɔn 22, afɔ etɔn 22. Mi he ɖibu si Oklunɔ mi. E ɖɔ mɛ he ɖibu si Oklunɔ lɛ mi. Mi kpɛ. Nya mi fɔn bo ɖo kpikpɛ. Mi okun Jakɔbu tɔn lɛ kpo. Mi okun Jakɔbu tɔn lɛ. Mi kpagigo nɛ. Mi nɔ kpagigo na Jiwheyɛwhe. Bo nɔ ɖibu si. Bo nɔ ɖibu si. Mi okun Izlaɛli tɔn mi. Mi okun Izlaɛli tɔn lɛ kpo. Na e ma vlɛ. Na Oklunɔ mitɔn lɔ ma vlɛ nɛ. Bo ma gbɛ wanna nukun bibia. E vlɛ wɛ, ye mlɔ ze do nu mlɔ mɔ lɛ vlɛ nɛ, a ka sɔ to uwɔ mɛ, bo sɔ to numɛsɛn ɖevo lɛ gbe godo. Oklunɔ mitɔn lɔ ma vlɛ nɛ. Nukunbianɔ lɛ tɔn. Nukunbianɔ lɛ sin Oklunɔ wɛ ma. Mɔ e ma na yi nukun etɔn hwla sɔn e go. Mi wu mɛ ɖe ɖibu si lɛ, e mlɔ yi nukun etɔn hwla sɔn mi go nɛ, oui. Shigba hwenu na e dahwa ylɔ ɛ. Hwenu na a dahwa ylɔ ɛ. E se. E na se ma. Hiɛ de wɛ kpikpa ce sɔn to agun ɖaxo mɛ. E ɖɔ, Jiwheyɛwhe de wɛ kpikpa emitɔn sɔn to agun ɖaxo lɛ mɛ. Nyɛ na ɖe kpa ce to nukɔn omɛ he ɖibu si lɛ tɔn. E ɖɔ, Jiwheyɛwhe ɖɔ mɔ emi na ɖe kpa emitɔn to mɛ he ɖibu si emi lɛ tɔn, oui. Xomɛmiɔnnɔ lɛ na ɖu. Xomɛmiɔnnɔ lɛ, ye na ɖu dagbe Jiwheyɛwhe tɔn. Ye na sɔ kpekɔ na ye. Ye na sɔ kpekɔ na ye. Ye he to Oklunɔ din lɛ. Mɛ to Oklunɔ din lɛ. Na sɔ kpɛ. Be nyɛ kpo hiɛ kpo, mi ɖe to Oklunɔ din lɛ, etɛ tɔ to mi tɔ to nuɖevo din? Nyɛ kpo hiɛ kpo ɖe to Oklunɔ din lɛ, bo ɖo buɖisi na Oklunɔ lɛ, bo bi mi na ɖu dagbe Oklunɔ tɔn, oui. Bɔ ayiha mitɔn ni tin to gbɛ kaka do yi. Bɔ ayiha mitɔn, e na tin to gbɛ kaka do yi. Ayihɔn kpodo lɛ na nɔ flin. Ni mi tɛ tɔn sɔn ayigba ji fi, ani tɔn mitɔn ma na ku, e ma na biɔ oya mɛ, e ma na biɔ tukla mɛ. Wɛ zɔn bɔ Psaume chapitre 135, verset 20 à 21, wɛ sɔ ɖɔ xo. Mi ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Mi ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. 135, afɔ etɔn 20 do jɛ 21. Mi dona Oklunɔ. Oui. Mi xwedo Levi tɔn emi. Mi he ɖibu si Oklunɔ emi. Mɛ he ɖibu si Oklunɔ lɛ. Mi dona Oklunɔ. Mi dona Oklunɔ. Donanɔ wɛ Oklunɔ ni nyi. Oui. Sɔn Ziɔni mɛ. E ɖɔ donanɔ wɛ Oklunɔ ni nyi sɔn Ziɔni mɛ, oui. E nɔ nɔ Jerusalem. E nɔ nɔ Jerusalem. Aleluya. Aleluya. Bɔ a kpɔn Mose e kan we ɖe na ovi Israɛli tɔn lɛ to we Deutéronome tɔn mɛ, ota etɔn 18, afɔ etɔn 4 coki. We Deutéronome tɔn, ota etɔn 18, afɔ etɔn 4. Mi ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Mi lɛ na nɔ zinzɔnlin xodo Oklunɔ lɔ. Mi se nu e Mose ɖɔ na ovi Israɛli tɔn. E ɖɔ mi lɛ na nɔ zinzɔnlin xodo Oklunɔ lɔ. Jiwheyɛwhe mitɔn. Jiwheyɛwhe mitɔn. Bo nɔ ɖibu si. Bo nɔ ɖibu si. Bo nɔ kpa gbeɖiɖe etɔn lɛ go. Bo nɔ kpa gbeɖiɖe Oklunɔ tɔn lɛ go. Bo se to na ogbe etɔn. Bo se to na ogbe Oklunɔ tɔn. Mi lɛ bo na sɔ nɔ sɛn. Bɔ mi na nɔ sɛn. Bo sɔ nɔ sɛbɔ do e de. Bo nɔ sɛbɔ do e de. E ba yɔ na mi na nɔ sɛn. Bo nɔ sɛbɔ do e de. To yi mɛ dɛn do Oklunɔ lɛ, mɛ to la do Oklunɔ lɛ, o ye na dɔn. Mi ɖo na sɛbɔ do Oklunɔ de. Wɛ zɔn bɔ owe yɛwhexoɖɔtɔ tɔn, ota etɔn 12, afɔ etɔn 13 do jɛ 14. E ɖɔ xo na mɛ ɖe ɖo na ɖo buɖisi, mi ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. E ɖɔ. Bɔ mi ni se okpodo xo lɛ kpo kpete tɔn. Bɔ mi ni se okpodo xo lɛ kpo kpete tɔn. Ɖibusi Jiwheyɛwhe. Nyɛ kpo hiɛ kpo ɖo na ɖibusi Jiwheyɛwhe. Bo sɔ nyi osɛn etɔn lɛ. Osɛn etɔn lɛ. Na ehe wɛ azɔn gbɛtɔ lɛ kpo tɔn kpete. Na ehe wɛ azɔn gbɛtɔ lɛ kpo kpete tɔn. Na Jiwheyɛwhe na hɛn azɔn lɛ ɖokpo ɖokpo wa hwɛdida kɔn. Azɔn mitɔn ɖe mi ɖo wiwa to fi lɛ na hɛn kpokpo lɛ kpo wa hwɛdida kɔn. Kpo nuwiwla lɛ ɖokpo ɖokpo kpo. Nuwiwla lɛ kpo kpo, oui. E nyi dagbe. E nyi dagbe. Kavi nyinylan. Kavi nyinylan. Mi ɖo na ɖibusi Jiwheyɛwhe. Wɛ zɔn bɔ we Ɛzɔdusi tɔn, ota etɔn 18, Afɔ etɔn 21 jɛ 25. Exode chapitre 18, verset 21 à 25. Mi ɖo na ɖibusi Jiwheyɛwhe, bo do sigan mɔ ɖagbe to Jiwheyɛwhe si. Humɔ ye na kpɔn shian sɔn gbɛtɔ lɛ mɛ. E ɖɔ ye na kpɔn shian sɔn gbɛtɔ lɛ mɛ. Omɛ su de go. E ɖɔ mɛ o su de go. Omɛ mɔtɔnkɔ he ɖibusi Jiwheyɛwhe. Ma mɔ ɖɔ ye ɖo comité lɛ din alɔkpa alɔkpa to agun lɛ ji, bo ɖo gan lɛ to kɔ lɛ mɛ. E ɖɔ conseiller, délégué. Mais eya mɛ na ma ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe, bɔ mi yi bo ɖo gan. E ma ya wa nu e kpe, e yo hwɛ tɛ wa nukɔn etɔn ɖiɖe mi ko ɖo wa mi yɛ nukɔn ɖo. E ma ya da hwɛ na gbɛtɔ bɔ gbɛ lɔ na wa azɔn to gbɛtɔ lɛ mɛ. E ɖɔ ye ni kpɔn shian mɛ o su de go e ɖibusi Jiwheyɛwhe, mɛ lɛ wɛ ye na yi do basi ogan to gbɛtɔ lɛ nu. Mɛ ɖe ma ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe bɔ e ka nyi ogan to gbɛtɔ lɛ nu, na wɛ e sigan wa nu kpikpe ɖo? Nuɖe kpekpe ma tin bɔ e sigan wa bɔ Jiwheyɛwhe sigan kɛ alɔ yi. Hwɛ ɖe ma sigan tin bɔ e na da bɔ Jiwheyɛwhe na ɖo alɔ e mɛ. Gbɛtɔ nugbo tɔn. E ɖɔ gbɛtɔ nugbo tɔn ɖe he gbɛ wanna ale he ma nyi dodo. E ɖɔ gbɛtɔ nugbo tɔn ɖe he gbɛ wanna ale he ma nyi dodo. Bo kpɔn ɖɔ mɔ, yi ɖɔ mɔ, chef région wɛ ya nyi ya, chef sous-région wɛ ya nyi ya, kabi chef nuɖe wɛ ya nyi, kabi délégué wɛ ya nyi, kabi commissaire wɛ ya nyi, kabi ɖɔ mɔ, procureur wɛ ya nyi ya, nuɖe kpekpe, kabi magistrat wɛ ya nyi ya. Bɔ a ma gbɛ wan ale dodo tɔn, a ma ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe. Mɛ ɖe ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe wɛ nɔ gbɛ wanna ale ma wa dodo tɔn. Oui. Bo yi omɛ mɔtɔnkɔ do ye nu. E ɖɔ mɛ mɔkɔtɔn lɛ wɛ ye na yi do gbɛtɔ lɛ nu, to agun lɛ mɛ, to kɔ lɛ mɛ, to to lɛ nu. Nado yi ogan omɛ fɔtɔn fɔtɔn lɛ tɔn lɛ. Ye do yi ogan mɛ fɔtɔn fɔtɔn lɛ tɔn. Ogan omɛ kanweko kanweko lɛ tɔn lɛ. Oui. Ogan omɛ 50 50 lɛ tɔn lɛ. Kpoɖɔ ogan omɛ 10 10 lɛ tɔn lɛ. 10 10 lɛ tɔn, oui. Bo gbɔ ye ni nɔ dahwɛ na gbɛtɔ lɛ. Bo gbɔ ye ni nɔ dahwɛ na gbɛtɔ lɛ. To hwe kpokpo nu. To hwe lɛ kpo nu. E na sɔ nyi ɖɔ hwɛxo ɖaxo wɛ ye na nɔ hɛn wa de we. Hwɛxo ɖaxo lɛ ye na hɛn wa de we. Nɔ wɛ zɔn bɔ etɛ, CNCR do tin, bɔ région do tin, sous-région do tin, comité paroissial tɔn lɛ do tin, sous-comité lɛ do tin. E ba yɔ na sɔn aga gbɔn hwɛ wɛ na wo ɖo nugbo, bo na yi gbigbɔ bo do can mɛ ɖe na nɔ gbɛtɔ lɛ nu lɛ. Aga lɔ ni e gban, odo lɔsu na gban. Wɛ to mɛ wo lɛ do do lo lɔ mɔ lɔ, sɛku nɔ gban, hɛn agban. Ɖɔ odo gbɔn wɛ ko gban sɔn. Ovi e jɛ ɖɔ mɔ nyɛ kpo mi wo lɛ kpo, mi ni ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe kpo wa ɖu gan ɖe egbe, bo do sigan ɖɔ xo dodo tɔn. Shigba ohwɛxo kpɛvi kpɛvi lɛ, ye lɔsu na nɔ da. E ɖɔ ohwɛxo kpɛvi kpɛvi ye lɔsu wɛ na nɔ da, oui. Mɔ wɛ na nyi nubuawu na hiɛ lɔsu. E na do nyi nubuawu na hiɛ lɔsu. Ye na sɔ nɔ hɛn tuklagban lɔ xɛ we. Ye na mɔ do hɛn tuklagban lɔ xɛ we, wɛ zɔn bɔ sous-région lɛ do tin, région lɛ do tin, ye do hɛn tuklagban, tukla tin agban lɛ, ye do hɛn xɛ CNCR yi. Yi ɖɔ mɔ CNCR lɔ tun ma nyi nugbonɔ, région ma nyi nugbonɔ, sous-région ma nyi nugbonɔ, comité paroissial ma nyi nugbonɔ, sous-comité ma nyi nugbonɔ, oyɔ hanyigbɛ lɛ ma nyi nugbonɔ. Mɛ ce vivɛ lɛ, wa to xo ɖɔ na mi to egbe. Wɛ zɔn bɔ Solomoni do kan we hlan mɛ lɛ to we xo wiwe tɔn mɛ, ota etɔn 3, afɔ etɔn 7. Fo bien, mi ɖo na ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe. Ogan ɖe kpe ɖe a nyi, ni a ma ɖo bu ɖi, kponɔ a nyi, a ma ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe, a na da hwɛ mɛ lɛ tɔn agɔ, a na yi nunina ma wa dodo tɔn. Oui. A nyi nunywɛtɔ to nukun ɖewe tɔn mɛ blo? A ma nɔ nyi nunywɛtɔ to nukun ɖewe tɔn mɛ. Ɖibusi Oklunɔ. A na ɖibusi Oklunɔ. Bo tɔn sɔn nylan mɛ. Bo na tɔn sɔn nylan mɛ. E na nyi gangan na ahɔn towe. Hwenɛnu e do nyi gangan na ahɔn towe. Kpoɖɔ miɔnmiɔn na axu towe. Oui. Yi onu towe do gbogbe na Oklunɔ towe. Yi lɔ a na yi onu towe do gbogbe na Oklunɔ towe lɔ. Kpoɖɔ sinsɛn tintan. Egbe. Wɛ zɔn ni a sɔ kpɔn toujours chapitre 24, verset 21 do jɛ verset 24 ɖevo. Owe xo wiwe tɔn lɔ wɛ mɔ, ota etɔn 24, afɔ etɔn 21 do jɛ 20. Ovi ce. Oui. Ɖibusi Oklunɔ kpo axɔlu kpo. E ɖɔ ovi ce, ɖibusi Oklunɔ kpo axɔlu kpo. A sɔ kɔndokpɔ xɛ ye he nɔ wa yɛnu lɛ blo. Ni a kɔndokpɔ xɛ mɛ nɔ wa yɛnu lɛ, a ma ɖo bu ɖisi na Jiwheyɛwhe, a ma sɔ ɖo bu ɖisi na axɔlu, a na biɔ tukla mɛ. Na nukunbibia yetɔn na fɔn ajiji. Nukunbibia na wa. Kpoɖɔ husudo ye omɛ awe lɛ tɔn. A ma mɔ ɖɔ mɔ nɔ e nɔ jɔ ka bo nɔ mɔ gbɛtɔ to danu wa bo ma lɛkɔ sɔn mɛ. Ni axɔlu kpɔn kaka, e sigan yi oso do va mɛ lɔ sudo. E sigan jo mɛ lɔ do gankpa mɛ ka bɔ e na ku. Ni a ka ɖibusi Jiwheyɛwhe bo ɖibusi axɔlu, a ma jɛ biɔ gbɛ gbigble mɛ. Mi wu mɛ ɖe biɔ gbɛ gbigble mɛ lɛ, mi ni to xo ye lɛ se, na do sigan tɔn sɔn gbɛ gbigble mɛ. E mɛ mɔ mi na biɔ tukla mɛ to sɔ. Mɛnu wɛ yɔnɛn? Oui. Onu he lɛ ga wɛ ɖiɖɔ nuyɔnɛntɔ lɛ tɔn. Oxo ye lɛ ga wɛ ɖiɖɔ nuyɔnɛntɔ lɛ tɔn. Oui. E ma nyɔ na ku gbɛtɔ winyan. E ma nyɔ na ye ni ku gbɛtɔ winyan do da hwɛ, kabi do ɖɔ xo. To hwɛdida kɔn gba. Hwɛdida tɔn gba, oui. Ewɔ he ɖɔ na mɛ nylankan ɖɔ dodonɔ wɛ yɛ. Yɛ mɛ ɖe ohwɛ wa nukɔn towe, bɔ gbɛtɔ nylankan mɛ ɖe ku hwɛ, a wa ɖɔ e nɔ mɔ hwɛ etɔn nyɔ, ɖɔ gbɛtɔ dodonɔ wɛ. E ɖɔ gbɛtɔ lɛ kpo na xo ɖɛ do we. Ewɔ gbɛtɔ lɛ na zun. E ɖɔ ye na zun we. Akɔta lɛ na sɔ gbɛ wan nɛ. Ye na gbɛ wan na we. Woni ɖɔ mandat towe tɛ afo, ye ma ya gɔ we yi. Shigba délégué ɖe a yin, conseiller ɖe a yin, e ɖɔ mɔ lɔ, e ɖɔ mɛ a yin, CA wɛ a yin ya, kabi e ɖɔ mɔ lɔ, ogan ɖe gbe ɖe a yin, kabi chargé wɛ a yin. Bɔ a nɔ da hwɛ nugbo tɔn, bɔ a ɖo gudi sin Jiwheyɛwhe. Mɛ ɖe ma te na ɖike na ni tɔn sɔn flɛn hwɛ nɛ. Ye ma na ɖiɔ tɛn towe nɛ. Eyo, ye ma na ɖiɔ tɛn towe kpɔn gbeɖe gbeɖe. A mɔ e ɖɔ to David ɖɔ to Psaume chapitre 15 mɛ, verset 2. A ma se nu e ɖɔ wɛ. Ye ma ja tɛn towe ɖiɔ gbe. Verset 2. Ota etɔn 15, afɔ etɔn 2. Ewɔ he zinzɔnlin jlɔjlɔ. Ave mi, e ɖɔ ewɔ he zinzɔnlin jlɔjlɔ. Bo to azɔn dodo tɔn wa. Bo to azɔn dodo tɔn wa. Bo sɔ to xo nugbo ɖɔ to ayixa etɔn mɛ. Bo to xo nugbo ɖɔ to ayixa etɔn mɛ. Mɛ ma yi oɖɛ tɔn do ɖɔ mɛ nu. Bo ma yi oɖɛ tɔn do ɖɔ mɛ nu. Bo ma sɔ wa nylan do xɔntɔn etɔn. Bo ma wa nylan do xɔntɔn etɔn kabi do mɛ ɖe kpekpe. Bo ma sɔ yi ovlɛ do kɔmɛnu etɔn go ba. Bo ma yi ovlɛ do kɔmɛnu etɔn go. Mɛ he nukun mɛ mɛ gbigble zun mɛ nyinyɔɛn te. Mɛ vɔnu te, e ɖɔ mɛ sin nukun mɛ ye zun mɛ gbigble zun mɛ vɔnu te, oui. Shigba e nɔ gbogbe na ye he ɖibu si Oklunɔ lɛ. A se din, e ɖɔ e nɔ gbogbe na mɛ he ɖibu si Oklunɔ lɛ. Mɛ he xwle hlan awugble ɖe tɔn. E ɖɔ mɛ he xwle hlan awugble ɖe tɔn. Bo ma sɔ lɛ godo. Bo ma lɛ godo. Ewɔ he ma yi akwɛ etɔn do gbonu na alemasɛn mɛ. Nyɛ kpo ɖe ma yi akwɛ mitɔn lɛ do gbonu na alemasɛn mɛ. He ma nɔ yi nubibla. Bo ma nɔ yi nubibla. Do xomɛvɔnɔ go. Do xomɛvɔnɔ lɛ go. Ewɔ he wa nu he lɛ. E ɖɔ mɛ he wa nu mɔkɔtɔn lɛ. Ye ma na ɖiɔ tɛn nɛ gbeɖe. Ye ma na ɖiɔ tɛn nɛ gbeɖe. Ogan ɖe kpekpe ɖi a ɖo ya, mandat towe tɛ fo, ye ma na ɖiɔ tɛn na we. Bo bien, mi ni ɖibu si Jiwheyɛwhe. Bo zan ogbɛ ga. A mɔ, Jɔsua, to owe Jɔsua tɔn mɛ, ota etɔn 24, afɔ etɔn 14 do jɛ 15. A mɔ e ɖo ɖibu si Jiwheyɛwhe. Bo ɖɔ ni gbɛtɔ lɛ ma ɖibu si Jiwheyɛwhe bo wa jlo etɔn lɔ, mi kpo hwɛndo mitɔn kpo. Bo bien, ɖibu si Jiwheyɛwhe. Na hwɛndo towe lɔ, to kpakpa ni ɖibu si Jiwheyɛwhe. Owe Jɔsua ota etɔn 24, afɔ etɔn 14 do jɛ 15. Enɛ wutu dinvie. Oui. Ɖibu si Oklunɔ. E ɖɔ enɛ wutu dinvie ɖe nyɛ kpo yɛ kpo to xo ye lɛ se. Bo nɔ sɛn. Nyɛ kpo yɛ kpo ni ɖibu si Jiwheyɛwhe. Bo wɛ dɛ, bo nɔ sɛn. Bo nɔ sɛn to dodo mɛ. Bo nɔ sɛn to dodo mɛ. Kpoɖɔ to nugbo mɛ. Kpoɖɔ to nugbo mɛ. Oɖɛ yɛwhe he otɔ mitɔn lɛ sɛn to tɔ lɛ. Awan ɖe tɔgbo mitɔn lɛ ko kpan to sɔ to Jiwheyɛwhe nukɔn bɔ xomɛ Jiwheyɛwhe tɔn do gble do ye go. E ɖɔ mi ɖe yɛwhe lɛ sɛ. Mɛ susu tin din bo yin cɔci yitɔ gan co. Zangbetɔ ɖɔ nu ye gbɛ mɔ zangbetɔ godo. Olo tɔn, e na mɔ to olo tin godo. Bligide tɔn, e na mɔ to bligide godo. E ɖɔ egun tɔn, e na mɔ to egun godo. Be a ɖibu si Jiwheyɛwhe nɛ. Yɛwhe ɖe otɔ towe sɛn to sɔ bɔ xomɛ Jiwheyɛwhe tɔn do gble do ye go. A gbɛ to yɛwhe lɔ godo. Godo dɔn sɛ. Kpoɖɔ to Egypte mɛ. Mi bo nɔ sɛn Oklunɔ. E ɖɔ mi nɔ sɛn Oklunɔ. Kpoɖɔ eyin e sɔ awuxia ɖi onylan hlan mi. Ni nyɛ kpo yɛ kpo, ni Oklunɔ sɔ awuxia hlan mi ta e ɖi onylan. Nado sɛn Oklunɔ. Nado sɛn Oklunɔ. Mi bo ɖe to azan he gbe. Mi bo ɖe to gbɛtɔ lɛ kpo nukɔn na yi mɔ Oklunɔ lɔ, e sɔ awuxia hlan mi na ɖe na kan wɛ. Wɛ zɔn mi ɖo sinsɛn do gaba gɛgɛ. Oui. Mɛ mi na nɔ sɛn. Mɛ mi na nɔ sɛn. Eyin e yin yɛwhe he otɔ mitɔn lɛ sɛn lɛ. Ni yɛwhe ɖe otɔ mitɔn lɛ sɛn to sɔ bɔ xomɛ Jiwheyɛwhe tɔn do gble do ye go lɛ. He tin to tɔ lɔ godo dɔn. He tin to tɔ lɔ godo. Kavi yɛwhe Amɔni lɛ tɔn lɛ. Kavi yɛwhe Amɔni lɛ tɔn. Ayigba mɛ he tɔn ji mi ninɔ lɛ. Oui. Shigba na nyɛ tɔn. E ɖɔ Jɔsua ɖɔ na emi tɔn. Kpo oxwe ce kpo. Kpo oxwe mitɔn gbe kpo. Miwlɛ na Oklunɔ lɔ sɛn. E ɖɔ miwlɛ na to Oklunɔ lɔ sɛn. Bo bien, ni nyɛ kpo yɛ kpo na sɛn Oklunɔ, mi sɛn Oklunɔ to buɖisi mɛ, to dodo kpo nugbo kpo mɛ. Wɛ zɔn owe Malaki tɔn, ota etɔn 23, afɔ etɔn 16 do jɛ 18. E do ɖɔ owe wa Malaki tɔn. Malachie, chapitre 3. 3, verset 16. Hwenɛnu wɛ ye he ɖibu si Oklunɔ lɛ. E ɖɔ mɛ he ɖibu si Oklunɔ lɛ. To xo ɖɔ. Ye na to xo ɖɔ. Oɖɛ kpo awetɔ kpo. Oɖɛ kpo awetɔ kpo. Oklunɔ sɔ tunto ayi. Oklunɔ na tunto ayi hlan ogbe yetɔn na ye ɖibu si Jiwheyɛwhe wutu bo zan ayigba ye ji bo sɔ ayi tɔn to Oklunɔ nukɔn. Oui. Bo se. Bo se. Kpoɖɔ ye sɔ wlan owe oflin tɔn ɖe. E ɖɔ ye wlan owe oflin tɔn do nukɔn na ye. To ewɔ nukɔn. Oui. Na ye he ɖibu si Oklunɔ lɛ. Na mɛ he ɖibu si Oklunɔ lɛ. Kpoɖɔ xɛ Kpoɖɔ he to onyi etɔn He to onyi etɔn nɛkpɔn lɛ. Oui. Ye na nyi ce. E ɖɔ mi na nyi Jiwheyɛwhe tɔn, nyɛ kpo hiɛ kpo na to onyi Jiwheyɛwhe tɔn nɛkpɔn wɛ bi. Wɛ Oklunɔ ahwankpa lɛ tɔn ɖɔ. Wɛ Oklunɔ ahwankpa lɛ tɔn ɖɔ. To azan lɔ mɛ. To azan lɔ gbe. Ehe mɛ nyɛ basi adɔkunnu alɔkpa ɖe. Oui. He te. Nyɛ na hla ye ɖayi. E ɖɔ ye na hla mi ɖayi. Ɖile omɛ ɖe nɔ hla visunnu etɔn titi he to sinsɛn ɖayi ɖo. Mɛ ɖe, otɔ ɖe nɔ hla ovisunnu etɔn he to sinsɛn ɖayi ɖo, oui. Hwenɛnu wɛ mi lɛ na lɛgɔ. Hwenɛnu wɛ mi na lɛgɔ. Bo sɔ nyɔ vogbingbɔn. Bo nyɔ vogbingbɔn. To dodonɔ. To dodonɔ. Kpo mɛnylankan kpo cɛncɛn. Mɛnylankan kpo cɛncɛn. To ewɔ he to Jiwheyɛwhe sɛn. Nyɛ kpo hiɛ kpo ɖe to Jiwheyɛwhe sɛn kpo mɛ ma to Jiwheyɛwhe kpo sɛn kpo cɛncɛn. Kpo ewɔ he ma to sinsɛn kpo cɛncɛn. Oklunɔ na mɔtɛn do klan ye do vovo. Ni a sɔ kpɔn toujours chapitre 4. Owe Malaki tɔn lɔ, verset 2. Verset 2. Shigba hlan mi he ɖibusi onyi ce lɛ. Shigba hlan mɛ he ɖibusi onyi Oklunɔ tɔn lɛ. Wɛ ohwedodo tɔn na zɛ. Wɛ ohwedodo tɔn na zɛ do. Kpo azɔnhɛngbɔ kpo. Kpo azɔnhɛngbɔ kpo. Ma mɔ ɖile owe nɔ yi hu to din, wo nɔ to prière bayi, bɔ ka yi fi ɖe bɔ a to hwenu. Ohwe ɖe na hun do Jiwheyɛwhe ma na hɛn azɔn wa na we. E na ɖi awutu sɛ sɔn na mɛ na yɛ wɛ. E ɖɔ ohwedodo tɔn na zɛ do kpo azɔnhɛngbɔ kpo we. To awa etɔn lɛ mɛ. Mi lɛ bo na sɔ jɛgbonu yi. E ɖɔ mi lɛ bo na sɔ jɛgbonu yi. Bo sɔ to sajlo. Bo na to sajlo ɖi oyin. Ɖi oyinvu akpo mɛ tɔn. Akpo mɛ tɔn. Mi lɛ na sɔ zin mɛnylankan lɛ lɔ do do. Hwenɛnu mɛnylankan ɖe to fifɔn to mi ji lɛ, mi na zin ye do do. Ɖo ɖe David do ɖibusi Jiwheyɛwhe, ma mɔ ɖɔ e ɖu to ahwan Goliati tɔn ji. Ɖo mi ɖo na ɖibusi Jiwheyɛwhe. Bo do sigan mɔ fɛnu Jiwheyɛwhe tɔn. Wɛ zɔn bɔ we Isaya tɔn, ota etɔn 43, avɔ etɔn 2. Isaïe chapitre 43, verset 2. Mi na mɔ ɖɔ mɔ, mɛ ɖe ɖibusi Jiwheyɛwhe lɛ ɖo fɛnu to Jiwheyɛwhe de. Oui. Hwenu na yɛ gbɔn osin mɛ jeyi. E ɖɔ hwenu na, ni a ɖo oɖisi na Jiwheyɛwhe, hwenu na tɛ gbɔn osin mɛ jeyi. Ye na tin hɛ we. E ɖɔ Oklunɔ lɔ ɖɔ emi na tin hɛ we. To tɔ lɛ shɛnshɛn. To tɔ lɛ shɛnshɛn. Ye ma to na shiɔn ji we. E ɖɔ ye ma to na shiɔn ji we. Hwenu na yɛ to zɔnlin zin to shɛnshɛn miɔn tɔn. Ɖe e ɖɔ hwenu na to zɔnlin zin to shɛnshɛn miɔn. Be Shadrach, Meshach, Abednego lɛ, ye do ɖibusi Jiwheyɛwhe. Be axɔlu Nebukadnezar ma de ye dlan miɔn mɛ. Miɔn, e ma fiɔ ye. Okan ɖe do bla ye lɛ kpo wɛ mi, uco wɛ miɔn flɔ. Oylɔ mɛ ɖe tɔ sɔ nɔ miɔn nu, bo to si ye dlan odo miɔn tɔn mɛ lɛ. Miɔn hu ye, e hu mɛ lɔ lɛ. Shigba nuɖe ma wa ye lɛ, e ba yɔ na, mɛ ɖe ɖibusi Jiwheyɛwhe. E kpɛn ye tɛ zinzɔnlin to tɔ cɛncɛn, tɔ mlɔ cɔn ye. E kpɛn ye tɛ zinzɔnlin to miɔn mɛ. Miɔn mlɔ wa ɖe ɖi, wɛ do de Shadrach, Meshach, Abednego sin hia bo yo ba ya kpa jlɛ na we. Oui. Yɛ ma na fiɔ. A ma na fiɔ. Mɔ miɔn lɔ ma na gbɔ do ogo we. Miɔn lɔ ma na gbɔ do ogo we, na ɖo oɖisi na Jiwheyɛwhe. Na nyɛ wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe towe. Omɛ wiwe Izlaɛli tɔn lɔ. Omɛ wiwe Izlaɛli tɔn lɔ. Hwlɛngantɔ towe. Hwlɛngantɔ towe. Nyɛ ko Egipti do basi fligɔ towe. E kpe, be a mɔ lɔ mɔ lɔ, ye ɖibusi Jiwheyɛwhe. A mɔ Peter kpo Johanu kpo, a mɔ ye ɖɔ xo na mɛ ɖe lɛ, ye ɖibusi Jiwheyɛwhe ma. Bo do adɔgbigbo to Actes des Apôtres chapitre 4, verset 19. Ma mɔ ye kɛ nu bo ɖɔ xo na mɛ otoxoɖɔtɔ ɖaxo ɖaxo lɛ, togan lɛ. Shigba Pita kpo Johanu kpo gblɔn. E ɖɔ Pita kpo Johanu kpo gblɔn. Bo ɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ. Bo ɖɔ hlan ye ɖɔ togan ɖe na ze ye do onusiwa lɛ mɛ, bo ɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ. Eyin e jlɔ to nukun Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Nu e ɖɔ mi lɛ te ɖe, ni e jlɔ to nukun Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Nado se mitɔn hu Jiwheyɛwhe tɔn. Hu Jiwheyɛwhe tɔn. Mi bo yi nɛkpɔn. E ɖɔ mi bo yi nɛkpɔn. Na miwlɛ ma sɔgan nɔ ma ɖɔ nu he mi ko mɔ. E ɖɔ miwlɛ ma sɔgan nɔ ma ɖɔ nu he mi ko mɔ kpo nu he mi ko se kpo. Bo sɔ se. Oui. Hwenu na ye sɔ do bu na ye dogɔ. Hwenu na ye do bu na ye dogɔ. Ye jo ye do. Ye jo ye do. Na ye ni yi. Na ye do tu do Jiwheyɛwhe, ye ɖo adɔgbigbo, ye yise. Ye ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe. Nyɛ kpo hiɛ kpo, mi ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe kpo. A mɔ Jérémie chapitre 5, verset 22 do jɛ verset 26. Ma se ɖɔ mɔ lɔ, ye ɖɔ Jérémie ɖɔ su kpakpa, e ɖɔ xo, ye ɖo buɖisi. Jérémie, ota etɔn 5, afɔ etɔn 22 do jɛ 26. Miwlɛ ma ɖibusi mi. A mɔ din lɔ, Jérémie, Jiwheyɛwhe to xo ɖɔ gbɔn Jérémie sin onu mɛ ɖɔ mɔ, miwlɛ ma ɖibusi mi, bo to jlo mitɔn lɛ wa. Wɛ Oklunɔ ɖɔ. Wɛ Oklunɔ ɖɔ. Be miwlɛ ma na sisɔ to nukɔn ce? Be mi ma jɛ ɖɔ mi gbɛtɔ ɖe nudida Jiwheyɛwhe tɔn lɛ ɖe yin oko, bɔ ye yi bo do basi ozɛn. Be ma jɛ ɖɔ mɔ mi ni sisɔ to Jiwheyɛwhe sin nukɔn? He ko ɖo tɛn na otɔkɛn agbo xu tɔn. Jiwheyɛwhe ɖe ɖo tɛn na otɔkɛn agbo xu tɔn lɛ. Ashɛdayi. Ashɛdayi Oklunɔ tɔn lɛ. Maɖokpodo ɖe. Maɖokpodo ɖe. He ma sɔgan gble. He ma sɔgan gble. Yin agbohun etɔn lɛ tlɛ to yeɖe ze dlan. Ganco ye ma sɔgan ylɛ gba. Eyin ɖɔ mɔ xu tɛ to fifɔn bo to yeɖe wa nɛ, be ye sigan ylɛ? Ni ye tlɛ to gbigbo. Ni ye tlɛ to gbigbo. Ganco ye ma sɔgan jugbɔn e ji wa yi gba. Shigba omɛ he lɛ tindo ayiha tɛnɔ ɖe. E ɖɔ mi tindo ayiha tɛ tɔn ɖe. Kpo tasiɛnnɔ ɖe kpo. Kpo atasinsɛn kpo, bo tasiɛn to agun lɛ mɛ, to hwɛndo lɛ mɛ, to azɔn tɛnmɛ lɛ, to gbɛ lɔ mɛ to egbe. Ye hɛn shi atɛ. E ɖɔ ye hɛn mi shi atɛ. Bo sɔ yi. Bo sɔ yi. Mɔ ye ma sɔ ɖɔ to ayiha yetɔn mɛ ɖɔ. Ma sɔ nɛ to ayiha mitɔn mɛ bo ɖo nɛ bɔ jɔ to ayiha mitɔn mɛ ɖɔ mɔ. Bɔ mi ɖibusi Oklunɔ Jiwheyɛwhe mitɔn. To dinvie. He to jikun na mɛ. E to jikun na mɛ. To nukɔntɔn kpo godo tɔn kpo. Ma mɔ ɖe mi ma nɔ ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe bɔ mi nɔ to ɖi agɔ wutu. Bo nɔ ɖo alɔ te na jikun bo nɔ wa jlo mitɔn lɛ. Ni sa Jiwheyɛwhe tɔn wa, ma mɔ nɔ ɖo sin lɔ hlan mi ɖo ɖe jlo e ɖo. Mi e jɛ ɖɔ mi ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe, oui. To sa etɔn mɛ. To sa etɔn mɛ. He to sɛɖiɖe ojijɛ tɔn lɛ. E to sɛɖiɖe ojijɛ tɔn lɛ ze hlan mi. Lada yi hlan mi. Oui. Onylanwa mitɔn lɛ. Ko lɛ onu he lɛ. E ɖɔ onylanwa mitɔn lɛ ko lɛ onu he lɛ, ma mɔ ɖe oji nɔ jɛ to sɔ ɖayi lo. Buɖisi ɖe ma ɖo na Jiwheyɛwhe bo lɛ azan Oklunɔ tɔn ɖo ɖe jlo mi ɖo. E ɖɔ onylanwa mitɔn lɛ ko lɛ dagbe Oklunɔ tɔn bo lɛ sɛ sɔn nukɔn mitɔn. Kpoɖɔ nylando mitɔn ko hɛn dagbe do te sɔn mi de. Nylando mitɔn lɛ ko hɛn dagbe do te. Bɔ e fɛ mɔ ayigba ɖayi mɛ ɖe ko nɔ do engrais na. Wɛ ko nɔ do nuɖe na. Wɛ kpo oji do nɔ jɛ ganji bɔ nɔ ɖu jɛ ji dagbe. Atinsinsɛn lɛ din engrais wɛ to dido na. Bɔ mi do ɖuɖu bɔ e mɔ nɔ bayi azan nɛmu ɖe. Yovozɛn din e bayi azan atɔn din na jɛ nyinyɔ ji. Ananas bayi azan atɔn na jɛ nyinyɔ ji. Na ye do nu na hwɛ wɛ. E jɛ ɖɔ na onylan mitɔn ɖe ma ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe lɔ wɛ zɔn bɔ ye do hɛn awusiɛn wa na ogbɛ mitɔn. Bɔ mi ma sɔ to xwe nɛmu ɖe zan ba. Kaka gbɛtɔ na ɖo 70 ans din e ko kpo nyɔ o, bɔ awu ko vɛ. Na omɛ ce lɛ cɛncɛn wɛ ye mɔ omɛ nylankan lɛ te. E ɖɔ mɛ mitɔn cɛncɛn wɛ ye mɔ gbɛtɔ nylankan te. Ye to xixɔ. Be e ma jɛ be to cɔci lɛ mɛ, gbɛtɔ nylankan lɛ ma cɔci lɛ mɛ, asetɔ lɛ ma cɔci lɛ mɛ. Akunnanɔ lɛ, soblatɔ, avitinɔ, gɛɖotɔ lɛ, onuɖonamɛtɔ lɛ ma to cɔci lɛ mɛ din. E ɖɔ mɛ mitɔn lɛ cɛncɛn ye sɔ mɔ mɛ nylankan te. Be ni a yin mɛ nylankan to mɛ Jiwheyɛwhe tɔn lɛ cɛncɛn bo ma ɖo buɖisi to nu nɛ kpɔn do ɖewe ji to alɔ nɔ wena to xo yi lɛ si. Ɖikɛwletɔ lɛ to wu mɛ. To wu mɛ, oui. Ye ɖo mɔ ɖe. Ye wle gbɛtɔ lɛ. Mi to gbɛtɔ lɛ, mɛ nylankan lɛ to mɛ lɛ wle. Le oxɛ ja ɖe tin gɔ na oxɛ lɛ ɖo. E kpe. Mɛ vivɛ, mɛ yiwanna to Jesu Klisti mɛ lɛ. Owe Osɔxia Johanu tɔn. Pe mi ɖɔ na mi ɖe ayɔ mɔ lɔ, o to ɖiɖɔ to gbeɖe mɛ ɖɔ mi ɖibusi Jiwheyɛwhe lɔ. Wɔ lɔ mi do ze xo do na mi. Un vɛ gbɛtɔ lɛ kpo ɖɔ mɔ lɔ, buɖisi Jiwheyɛwhe tɔn lɔ, mi wa kpɔn owe tintan Pita tɔn na mi. Ota etɔn 2, afɔ etɔn 17. 1 Pierre chapitre 2, verset 17. Bɔ mi ɖo na ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe, bo yo si nya mɔ nukun ɖagbe to Mawu si. Mi nɔ ɖo yɛyi ogo na gbɛtɔ lɛ kpo. Mi nɔ ɖo yɛyi go na gbɛtɔ lɛ kpo. Mi yiwanna mɛsunnu lɛ. E ɖɔ mi yiwanna mɛsunnu lɛ. Mi ɖibusi Jiwheyɛwhe. Mi ɖibusi Jiwheyɛwhe. Mi ɖo yɛyi ogo na axɔlu. Ɖo yɛyi go na axɔlu. Mɛ vivɛ, mɛ yiwanna to Jesu Klisti mɛ lɛ. Oxogo e mi ze do nukɔn mitɔn to jlɛ mɛ lɛ, e ba yin xogo vivɛ ɖe, mi ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe, bo do mɔ ɖagbe Mawu tɔn. Ni mi ma ɖo buɖisi na Jiwheyɛwhe, mi ma ja ɖagbe etɔn mɔ gbe. Jiwheyɛwhe jijɔxonamɛtɔ, e na kɔn jijɔxo etɔn do mɛ kpo ji. Nyishɛ. Ɖo azan egbe tɔn, e ma yin azan nylankan na mi. Nyishɛ. Mi na kpe to jijɔxo mɛ. Nyishɛ. Mi basi gbawu. Alléluia. Alléluia.